Nijang Karbi Anglong lakha kethom Chinthong constituency keparlo Langtuk Apam Pathu Aklam along Congress I MP candidate Joyram Engleng aphan kangthum karni ajaimek kepadopon. Non kevangji MP anghoi kilik kepadoponji arni Chinthong constituency along pen sitame ke-ongdung avote pen kehaiponji aphan pura pini bangso kangthum karni ajaimek along chethan cheparepon rinti. Sonsi pini bangso kangthum karni ajaimek along aluhi manpeng pen Shri Joyram Engleng, Pratima Enghipi, Sotro Sing Teron, Hemari Kro, Joysing Bongrung, Robison Tisso pen chenglok Congress asong along klem rapet atum chetongdun rinti. Pini bangso amei along kadokave bang 101 prekjam asong pen Congress along chepa-okdun rinti. Jameson Bongrung pen mei japonsi ingsamjin pen bangso amei pachunpon. Be kephapon mane lake District Congress Committee kapingkhan ateng pen MCC atumsi kephapon, MDCC pen be pini chelangsi lapen pini lapu-an armu nangchetongdun amat adha adhi monit ke BJP a-meeting along dun-etpo, flag tak kedetlo. Kepachobaipon. Lahelo Congress agari lo, nangdon noi, nangdon noi ma pon, ha dong kapon ha. Mo ningve vanglote, arong dopo, khobor kelongdundepo. Lapen pini dak lok nangchepa-okdun 101 family. Latum ta non Congress along hedolo, lapen nelitum alliance pen chelangthorlo. Alliance ke nelitum CPIML do, pini Trinamool do, lapen Aam Aadmi Party do, kadokave nangchelangdunthor pen nelitum pini arni anke penang an party pangtangpon longlo lapen election kehaiji angring jat kedung. Chinthong pen Hemari Rongphar, Karbi Anglong Live.